Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Sheuqpaw laqkhaq caer-awq. Sheuqpaw laqkhaq caer-awq. Iqnan khawf tiqnan arlawr lanqdawq janrnan, Miqyaer-euq arnan, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, Miqyaer uqduq tanq-eu arnan mae arlawr. Teumirnae laqkhaq caer nya hae. Iqnan ghaqkhaer deuvma 24 de, ghaqkhaer deuvma 28 deuv jav gar 24 deuv-anr larkeuv nga. Ghawqmya deuv maqpar dzer nga arlawr. Khoerjeq ghaqkhaer sanqbof dzawqjir-eu gharduq de, khoerjeq aqyuif paw jawr deuq khawfni-euq deuvma 1-anr nae 23 keuvni maeq-anr taq-eu jav-awr nae hae. Iqnan ghaqkhaer deuvma 24-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Ghaqkhaer deuvma 24 aqjeq garkawv nga. Pawrluv meuqsanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-euq garkawv-a arlawr. เปาโลถูกฟ้องต่อหน้าเฟลิกซ์ arlawr, เจ้าเมืองเฟลิกซ์ arlawr. Teumirnae iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzaw ma de. Hae, iqnan tiqkawv lof-aer ghaqkhaer deuvma 23 awqmaeq aer-awr nae taef-aer le ma arlawr. Iqnan ghaqkhaer deuvma 24-a dzeurlaf ngae, povdzaw-euq ghaqkhaer deuvma 23 khoer aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae yabuq ir-euq เปาโลรอดจากการปองร้ายเอาชีวิต dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-aq, muirlar-eu deuq-euq maeqshi jawr ngae, aqjeq ngaeq-eu tsaqlaq laer yawshawr saflar maeqnaeq laf nya-eu mae. พระวิญญาณสามารถสอนเราในสิ่งที่ควรพูดเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่มุ่งร้าย arlawr. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, lavtsoeq-awr lavsaef mawf-eu tsawrhaq jawr-eu khawf taqguv, Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae. อย่ากลัวแม้มีคนปองร้ายเอาชีวิต เพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้น Nawr nawq-anr lavsaef mawf-eu maqjawr-a laer noeq le laq? Jawr-a de. Aqjeq laer kur-a laer? Naef saqdaq jawr-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr jan nar maqguv khawf ghaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nar ghaqler mae. Aqmeq. Nawq-anr bibuq ir naeqlaf nya mae de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr jan nar zifnya ma arlawr. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, maqsiq lar-eu law khawf, Miqyaer aqdui-anr shir-eu narsmr ghaqlawq-anr nae bibuq ir ni gar mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้ พระเจ้าทำงานเพื่อให้เรารอดจากหุบเขาเงามัจจุราช Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer guvlar paq-aer ghae-eu, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu, noeqshaq paq-aer ghae-eu aryamq-anr yamawr mae de. Hae khoergar หุบเขาแห่งเงามัจจุราช laer kur nga de. Khoerjeq shir-eu narsmr-eu ghaqlawq laer lawr, aqdui khanqlanr, aqdui guv, aqjox lawr maqsiq laer, aqdui maqsiq nyani aqdui guv aqdui khanqlanr. Nawr yamawr jeq mae laq? Yamawr mae. Yawqghaq navluf yamawr-a de. Nawq-anr guvlar, nawq-anr khanqlanr lar-eu teu. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Sanqpaq Yeqsur bibuq ir naeqlaf mae. Aqmeq. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr bibuq ir ni gharduq, yawzaq jeq-anr khawf, yawhuiq jeq-anr khawf zmq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้ทั้งของเล็กและของใหญ่ในการช่วยเราให้รอด Aqmeq. De teumirnae yawzaq nga laer taqhaw teq, yawhuiq-anr taef-aer taqdawq. De teumirnae yawzaq-anr khawf Miqyaer zmq-awr nae bibuq ir nya mae. Aqyawf-euq aqdur-anr zmq-awr nae nar, yawhuiq-anr aqjox zmq nga aernar, aqyawf-anr maqbi saef ni-euq or guirzaq oeq ngaq yar ghaq aqyawf-anr sheuq-awr nae Gaersaqlir meuq-anr ir-eu mae lawr arlawr. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr muiq-eu jeq bimr naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่เชื่อเพื่อให้ช่วยคนของพระองค์ได้ Arlawq, guirzaq deuq ngeur lawnmr-aq, lavtsoeq-eu aerkhawf keuvlar nya laer Miqyaer aqyawfmaf-anr zmq-awr nae, aqyawf-anr saefmawf-eu tsawrhaq deuq-anr nae bibuq ir nya arlawq. Teumirnae teu-aq, ghaqkhaer deuvma 23 nga. Iqnan-aq, ghaqkhaer deuvma 24 Aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv meuq sanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-euq เปาโลถูกฟ้องต่อหน้าเฟลิกซ์ arlawq. Meuq sanr aer sher. Aqcawq dawq aqdui aqkaq dawq lof-anr maqngaeq yaef nya mir-aer, เจ้าเมือง laer maqsiq-aer, ผู้ว่า laer maqsiq-aer ngaeq-a arlawq. Meuq-anr dzoeq-eu meuq sanr nar, เจ้า Paqlir khoer maqngeur-a de heu-aq de, Felix laer nga arlawq. Felix aernar, lurghar caer gha-eu laqkhaq caer-eu laer nga. Meuq sanr heughaq Peqlir laer kur nga. Aerkhawf, maqmuiq-eu jeq-anr Peqlir ir nga. Maqsiq gar jawr-eu maqmuiq-eu jeq Peqlir ir-eu yanrde, irnov hawma aqjeq aqjeq-anr maqmuiq-eu jeq-anr Peqlir nga, maqmuiq-eu jeq-anr lurghar caer gha nga laer arlawq. Khoerjeq heugar nae heudeuq-anr nae ardanq bae ma. Ghaqkhaer Pawrluv arlawq, sanqpaq Peqlir hawr-eu aqyawf-euq miqzaq aqyawf-euq garkawv irnov-eu jama arlawq. Aqyawf-euq garkawv Yeqsur-anr tanqpuq ngae, Aqnaqnir-anr aernaeq-a, aqyawf myavbaef baef-ir jawrgar guiqlanq sharnaeq ler nuimawr lar nya taef-a laer. Nar Aqnaqnir-aq maqle mawr-eu, heughaq Kalizaq-anr nyaef nyaef-aer khaeq khaeq-aer saef saef-aer kuvdawv-eu tsawrhaq maqngeur laq. Miqyaer nae, Yeqsur nae aernaeq-a, aqyawf-anr ngar zmq laer ghae le laer, Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 15 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqyawf-aq Pawrluv, aqcawq tsawrjeuq tsawrca sanqpaq deuq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi, ngaq-euq tsawrmyanr bi pi-awr bi tsafgaq-eu laer ngaq nae tserdov taq-euq ngaq-euq keuka ma. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Pawrluv-aq, aqyawf nae tserdov taq-euq, aqyawf zmq-eu laer ghae-eu keuka ma. Miqyaer khawf aqdui-anr tserdov taq de, tiqgar paw bijawr, tiqjeqpaq bimr-awr, aqyawf-euq keuka lof-aer aqdui-euq daefzir-anr zmq-eu laer. Aqmeq. Ngaq-euq daefzir khawf Miqyaer nae bizmq ma aer sher. Iqnan yadzaw garkawv aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv meuq sanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma de. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu laer yawbym yawnya hawr-eu yawhuiq yawmanr deuq gmler-awr muirlar nya-eu mae. ศัตรูที่มีความรู้และมีตำแหน่งสูงอาจรวมตัวกันเพื่อต่อต้านพระกิตติคุณ Haeq heu mirkhanq doeni pyeuflar luf-a de. Aqjox nga aernar, guiqlanq dawqmaeq-ir laer ghae gar, arlawq, yawganr yawnya deuq aer-eu, aqyawfmaf nae yawganr yawnya deuq le laer aer ghaq Miqyaer maqjawr-a laer maqsiq-aer. Nar, yawhuiq yawmanr deuq sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu deuq-aq maqbi mae. Kalizaq maqbi urlar, Kalizaq-eu gar maqbi mr laer, haeq, lafbui mirkhanq-anr khawf khaeq-awr khav-eu, Kalizaq-anr taedov luf-eu, arlawq, Vietnam mirkhanq-anr khawf, Lav mirkhanq-anr khawf ni-eu, arlawq, Muslim mirkhanq-anr khawf ni-eu, Kalizaq-anr khaeqluf khavluf duidui-a. Arlawq, aqyawfmaf-euq yawhuiq yawmanr yawgor yawnya deuq gmler-awr nae, nar hawngae tiqjawr heu-aq, iqnan hawr taef-aer baelar maqngeur-eu, ghaqkhaer Pawrluv-euq zir nae javluf law hawr nga laer byacaevni mawrlar mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer haeq laer aertaq, aqjeq ghae-eu tsawrjeuq tsawrca deuq paersaef-eu nga, nuima paersaef-eu nga. Aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq gardanr maqtsoeq-eu bawqtov tov-eu la? Mirkhanq-eu sanqpaq deuq mrghanr-awr, uvlanr-eu tsawrhaq deuq gmler-awr, Ya've Miqyaer hawr-eu aqyawf nae tserdov-euq ghaq-anr puiq-eu laer maeqbawq mrluf-eu la? De mirkhanq doeni maeqbawq mrluf-a. De iqnan arhu arnan Kalizaq-euq mirkhanq ma laer aer-eu America mirkhanq khawf, Europe mirkhanq khawf ni-eu Miqyaer-anr byaerdzae-awr nae, Kalizaq gar mr gar lavtsoeq-awr nae guiqlanq dawqmaeq gar lavtsoeq-eu dovlar duidui luf nga laer ghawqmyani yagaq-a arlawq. Nar teumirnae, haeqgar par gui ghae lawnmr-aq, aqdeuvzaq smr-aq, Aqda Miqyaer uir-eu mae laer aertaq. Yawjeq majeq, aqjuq tiq mawr nawq-anr heugar mirtsaq gaf gaf jawr nga, bafleur laf-awr nae nawq-anr caelar le laer aernar, nawr guv-eu nae caev ma laq? Hahaha laer aernae aqkuir nae ler nawq pyaev lef mya laer jeq. Nar, arho, aqyawf khaqmae mr nga khaqlef-aer nae nawq-anr kawflar laer ghae gar, aqghoer guv nya-aer laer caev byov ma laq? Laer lafma nae daeq pyaev lef mya arlawq. Tsawrhaqzaq sanqpaq sanqma teu-aq, aqjuq khoerlof-aer dur mae. Arho khoerlof-aer, arlawq, aqyawf Aqda Miqyaer huiqdzaeq mae. Aqda Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr hawpir-awr nae bibuq-ir naeqlaf nya mae. Aqmeq. Maqkuv deuvma 15 deuvzaq 1 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Uqbya byalar-euq naeq-aer pirma aqyuif deuq, aqyuif aqtsu deuq, zanr maeq-eu deuq hawr-eu khavma armur deuq dawqtawvluf uiqler-awr bawqdzaq-eu mae. Khoernar, Yeqsur-anr paf-awr nae pirlav jawr-eu gar sheuqghae sheuqha naeq-ir-euq mae. Hae Sanqpaq Yeqsur khawf yadaq mae de. Pirma aqyuif deuq, aqyuif aqtsu deuq, zanr maeq-eu deuq, khavma deuq, hae nar sanqpaq pirlav jawrgar sheuq-awr nae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr khaeq-awr khav-eu Sanqpaq Yeqsur khawf yadaq mae. Teumirnae, de Miqyaer gar mr-eu laer guiqlanq dawqmaeq-eu laer aer ngae tiqjawr, arlawq, Pawrluv meuq sanr paeqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu garkawv nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu laer yawbymr yawnya hawr-eu yawhuiq yawmanr deuq gmler-awr muirlar nya-eu mae. Hae, ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir-anr nae aqjox mawrlar nga laer tiqkawv lof gui ghae ma. Ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 1-anr nae gui ma. Ngaq nan dzeur-euq nar, Aqnaqnir pirma yawhuiq ghaq, aqyuif aqtsu heumyav ghaq hawr-eu Deqlaq Durluv laer kur-eu dawqzawr ngaeq nya-eu tiq ghaq laer oeka-awr, aqyawfmaf Pawrluv-euq yawlaeq meuq sanr paeqlir-anr daqler-euq mae. Pawrluv-anr sheuqkeuv laf ngae, Deqlaq Durluv danqbae-awr, Pawrluv-euq yawlaeq heulof-aer daq-eu mae. Sanqpaq-or, nawq-euq baqdanae ngamaf sarlaevni yajawr-awr, sanqpaq nuinoeq dov-awr tsawrganr byan-eu mirnae, mirkhanq heukhanq nawq-euq maeqshi bawle zale luf-eu mae. Teumirnae ngamaf yawqgar navluf, yawqjawr navluf poeqdui dui-eu meuq sanr paeqlir nawq-euq guiqlanq-anr hageuf-awr noeqmuiq luf-eu ma. Aerkhawf, nawr narhaq byae paq-aer ngar dawq ardzaeq-aer maqngaeq dzeur ni, ghawqshaq gaq-awr ngamaf heumyav dawq ja-eu gar narhaq naeqlaf-awq laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Arlawq, noeqtaq nya ma laq? Ghaqkhaer deuvma 23-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-anr lavsaef-eu laer pyawq gar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaersaqler meuq-anr sheuqka ghae-aq, arlawq. Teumirnae, haeqgar sheuqka ghae-eu nar yarkhaq ja-eu laer, Aqnaqnir pirma, pirma Aqnaqnir hawr-eu Deqlaq Durluv laer par-aer sher. Yarkhaq ja-eu เป็นทนายความ nga. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaersaqler meuq-anr oe-awr nae-euq Pawrluv-anr iqbax taqtaq-aer yawlaeq daqdaq-aer yarkhaq ja-eu laer oeka nga, arlawq. Haeqsher, zaqsiq tsawrganr anr-eu dawqzawr ngaeq nya-eu Deqlaq Durluv laer aernar, smq ghanr laer aermawf nga, smq ghanr laer aer sher. Aqghanr laer taef maqngeur nga, aqghanr nar tiq ghanr ghanr taef nga teu, arlawq. Uqduq ghanr nar ghanr lawr. Nar heughaq smq ghanr mirnae, uqduq ghanr, nuima ghanr, arlawq, nuima, arma yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev ghae-eu hae, aqyawf sanqpaq Paeqlir-euq maeqshi jawr nae Pawrluv-anr iqbax taq-euq, sanqpaq Paeqlir-anr dawqcawq puq-eu เป็นคำนำ arlawq, sanqpaq Paeqlir-anr arnavni taqhuiq gar aqmawr lar nga sher. Arlawq, nawr-aq zawr huiq zawr manr zawr nya laer. Aerkhawf ngeur lawnmr-aq, sanqpaq Paeqlir heughaq doertsaev taq-euq tiq ghaq laer sawr taq nga. Zirgaq dzanr gar haw ngae de, aqyawf-euq garkawv teu, arlawq, khoerjeq aqyawf-anr nuima maqtsaq ler nar saef dzaeq jir laer. Nar mirkhanq sar mae aer-aq sar mae laq? Sar lawnmr-aq, aqjeq ghae Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaersaqleq-anr sheuqha le ngae, guirzaq armyav ghaq byan jaq laer. Oeq ngaq yar ghaq, arlawq, lofpir-awr nae, nar hae, Deqlaq Durluv-eu ghaq dawq ngaeq nya-eu baqdanae ghaqler ma, ja poeq-awr nae ya yur-awr nae ghaqler ma laer noeq nga, arlawq. Teumirnae haeqgar mawrlar-eu aqjeq nga. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq haeq pirma deuq khawf gmler-awr, sanqpaq sanqma deuq khawf gmler-awr nae guiqlanq dawqmaeq gar lavtsoeq lar nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae aqdzawr geuf ardanqbae jeq aqjeq laer, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu laer yawbymr yawnya hawr-eu yawhuiq yawmanr deuq gmler-awr muirlar nya-eu mae. ศัตรูที่มีความรู้และมีตำแหน่งสูงอาจรวมตัวกันเพื่อต่อต้านพระกิตติคุณ De teumirnae, haeq pirma khawf ngeur, ทนายความ arlawq yarkhaq ja-eu tsawrhaq khawf ngeur, sanqpaq khawf ngeur laer gmler-awr nae, Ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 1 aqsur sur ghaq nga laer tiqpov par haw ma. Tiq nyiq smr, ngaq nan dzeur ngae, Aqnaqnir pirma yawhuiq ghaq aqyuif aqtsu deuq hawr-eu Deqlaq Durluv laer kur-eu dawqzawr ngaeqnya-eu tiq ghaq laer oeka-awr, aqyawfmaf Pawrluv yawlaeq meuqsanr Peqlir-anr daqler-euq mae. Arlawq, Pawrluv heulof lof doer heulof lof dzaq nga laer irnov haw-ir taef-a. Aerlawq, heugar haw ngae tiqjawr, aqjeq-aq Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr, lavtsoeq lar gar yamawr-a. Nar lavtsoeq lar-eu kharngeur ghaq lavtsoeq lar-eu tiqtiv nga siq. Aerkhawf ni-eu sanqpaq sanqma deuq gmler-awr nae, aqdui khoerjeq maqsiq, nawr gar mr duq-anr, nawr sanqbof dzawr nymr-anr, sanqbof dzawr nymr ir ngae maqsiq, aqyuif ardov deuq nuikhanr maqshir laqkhaq maqtsaer tiqpov navnav kur deuq khawf ni-eu lavtsoeq lar nya. Gar mr duq-anr, arlawq, Kalizaq deuq-anr hawteq hawdoer-eu aqjeq yapyeuf yamawr ngae tiqjawr, zanqler paq-aer ghae jeq pyeuf nga laq? Taq zanqler. Aqjeq mirnae aernar, khoergar lavtsoeq uqdzan khoer-aq aqyawfmaf maqngeur-a. Aqsur ghaq tsaq naef saqdaq narkhan paw kawvluf-eu mirnae, heulof-aer yamawr ngae tiqjawr maqya zanqler nga, maqya tsawrguv-ir nga. Arlawq, Miqyaer-anr zifdan ni jan taq-awr nae, arhu arnan Sanqpaq Yeqsur khawf yamawr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf yamawr-eu mae. Ngar khawf yamawr-eu heu-aq, zanqler paq-aer ghae jeq maqngeur-a laer nuima zifdan ni yaghae-a. Arlawq, Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 16 aqjeq laer aer-a laer, ngar nawmaf-anr khaqyaer baqmaf-euq tsanq-anr yawr pyaeq ur ghae-eu lof-aer khaerghae-eu ma. Nawmaf arlawr lof-aer zaqsiq tsawrganr anr-awr, khaqkhoeq lof-aer aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni jawr-awq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdui smr jeq-anr dur-a laer aertaq arlawq. Ardanqbae jeq aqjeq-anr dur-a jeq, yawr lof-aer dur-a jeq. Nar yawr pyeuf-eu khoer yawr baqmaf-anr pyaeq-anr ghae-eu laq? Maqngeur-a. Khaqyaer baqmaf-anr yawr-anr dzaq-eu jeq, arlawq, kawfsaef lar-eu jeq-anr. Nar nyiq jeq tiqjeq aqjeq-anr yadur-a jeq laer? Nyiq jeq tiqjeq arlawr yadur dzerdzaq jir jav nga. Arlawr yadur dzerdzaq aqjeq-a, zaqsiq tsawrganr yazmq nga, zaqsiq tsawrganr yatae mir nya nga. Arlawq, smr jeq tiqjeq yadur aqjeq aqjeq laer? Khaqkhoeq lof-aer, khaqkhoeq khoer-aq, aqcawq-anr kawfsaef nya mae laq? Aqcawq-anr tanqsaef nya mae laq? Aqcawq-anr maqghaqler-a. Nanqyuni ghae-awr ni shawrjaev ni ghae-a. Arlawq, teumirnae haeq aqdui Miqyaer-euq zaq geuf-aq yawrzaq lof-aer yadur-a. Khaqkhoeq lof-aer yaghae-a. Aerkhawf, arlawr-euq zaqsiq tsawrganr yatae mir nya, naef saqdaq-euq zaqsiq tsawrganr yatae mir nya. Aerkhawf coeqler civler-eu jeq-aer maqya janr-a de. Teumirnae haeq heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv sanqpaq Peqlir, meuqsanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu laer yawbymr yawnya hawr-eu yawhuiq yawmanr deuq gmler-awr muilar nya-eu mae. De, maeqhu paw nawr maqghaqler nga, nawq taf khav dzaeq-eu, arkhof khawf dzaeq-eu, nya dzaeq-eu, ganr dzaeq-eu deuq lavtsoeq lar ngae aer ngae taqzanq ler. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur khawf, ghaqkhaer Pawrluv khawf daqhaw-euq mae. Arlawq, nymr pov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv meuqsanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, muir-eu deuq jaqmyawf myawf-awr iqbax taq gar yadaq khawf, Kalizaq nuima zifdan ni yaghae nya-eu mae. คริสเตียนต้องอดทนหนักแน่นเมื่อศัตรูกล่าวหาด้วยการพูดโกหก De, ardzaeq-aer tsawqpuq tsawqpaer lar-awr nae-eu maqjawr nyani maqsar marsar-aer maqya pyeuf ni. De, teumirnae haeq aqdui maqmawr mawf-eu jeq-anr yamawr ngae, maqgaq-eu mawf-eu jeq yagaq ngae, maqngeur gar aer-aer jaqmyawf myawf myawf-aer iqbax taqtaq-aer jabu jadoer daeqlaef lar. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khawf yadaq, ghaqkhaer Pawrluv khawf yadaq mae de. Nawr khawf yadaq nga, nar ngar khawf yadaq ma, nar nawq arcar armar jawr-eu tsawrhaq khawf yadaq nga. Teumirnae, yawqghaq navluf yadaq nga aer sher. Uqyaer maqdae haw-eu tiq ghaq maqjawr-eu lof-aer, nartsar maqlawq haw-eu tiq ghaq maqjawr-eu lof-aer, arlawq, shaqzanq-aq, arlawq, dawqdoer-aq, yadaq nga, yawdoer jeq-anr yadaq nga, iqbax taq gar yadaq nga, yadaq ngae tiqjawr, arlawq, teunav nav maqtsawq ghoe ni, teunav nav maqzanqler ni, teunav nav maqtsawq paer ni, aqjox yaghae nga laer, nuima zifdan ni yaghae nya-eu mae. Miqyaer-anr yataq coer nga, Miqyaer-anr yaghoe coer nga, arlawq. Irsaqyar deuvma 54 deuvzaq 17 Miqyaer aer-eu, nawq-anr deuvlar-eu laer taev-euq guirdeuv keuka-aq, maqmuiq maqsanr lar nya. Nawq-euq yawlaeq daq-awr yarkhaq jalar-eu maeqlar yawqlar navluf-anr nawr dartsaev naeq taef-a. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq kuirlaf-eu jeqbir mae. Aqyawfmaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, ngaq-anr nae oe-euq mae. Ya'we Miqyaer khoerlof-aer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, nawq-anr deuvlar-eu laer laeqhmq-eu keuka, nawq-anr caelar-eu laer ghae-eu laeqhmq luf-eu keuka aqgeu jeq khawf muiq-ar. Khoerjeq maqlavhuiq nya-a jer, maqtaevdov nya-a jer, maqcu huiq nya-a jer, maqghaq lar nya-a jer, maqsiq. Nawq-anr deuvlar-eu laer manq cu huiq laer ghae manq khoermawr bishir lawr. Aqmeq. Nawq-anr deuvlar-eu laer taef-eu shmr taef taef-eu micaer taef-eu khoer, micaer bi taef khaeq-eu hae. Miqyaer aer-eu-aq, nawq-anr deuvlar-eu muiqlar laer ghae-eu guirdeuv keuka khoer, nawq-anr maqbi deuv ghaq larni, guirdeuv keuka khoer yapyov byov-ir taef-a, yacawv-ir taef-a. Aqdui Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu jeq za-euq mirnae aqdui ghaqler nya ma, arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 kawvlawr guima tiq nyiq smr, tsaq-awr dawr-eu jeq-euq baqdanae khaeq-awr khav gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae khaeq-awr khav gar yadaq-eu heu-aq, yawdoer jeq laer taef maqngeur-a de. Lormav deuvma 5 deuvzaq 3 nae 5 keuvni aertaq, aqdui-anr noeqtmq-eu jeq byav larni, aqdui-anr lavmuiq-eu lavzif-eu jeq pyeuf-a jeq. Nar khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq ngae tiqjawr guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr jeqbir of-eu mae laer, aqdui-euq gharduq Miqyaer guiqlanq laeqhmq taq-eu mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Tiqpov par aer ma dzawgeuf-eu jeq nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, muir-eu deuq jaqmyawf myawf-awr iqbax taq gar yadaq khawf, Kalizaq nuima zifdan ni yaghae nya-eu mae, arlawq. Aqjox-aer ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-anr iqbax taq gar nuima zifdan ni ghae nga laer dzawgeuf kar-eu, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 5-anr nae gui ghae ma. Khoerjeq de, noeqtaq nya ma laq? Aqjeq laer kur-a laer khoerghaq, smq ghanr, arlawq. ทนายความ smq ghanr, deqle, durluv, arlawq. Sanqpaq Peqlir-anr ngaeqluf mae lawr. Uqshoe-aq dawqcawq puq-eu taef-a, dawqghaq lawq-eu taef-a, meuqsanr Peqlir-anr ciqpoeq-awr nae nar nymr pov-aq, aqdir aqmar Pawrluv-anr iqbax taq gar urler mae de. Aqjeq jeq laer iqbax taq taq nga laer, ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 5-anr nae gui ghae ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq heughaq zawr khav-eu nyawq-ir nya-eu nargawr-anr dur-eu tiq ghaq nga laer ngamaf yamawr-euq ma. Mirtsaq-eu khoertav kharngeur-eu gar jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf puiqlarni janr-eu ghaq pyeuf-awr, maqtsaq-eu Naqsaqlaer baqmur-euq aqyuif khawf pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf lavjawf-eu laer ghae-eu gar ngamaf aqyawf-anr nyaef-euq ma. Ngamaf aqyawf-anr ngamaf-euq zanrdawq jav-eu lof-aer yarkhaq darmawf-eu lawmir-a. Aerkhawf, tanrdzoeq lursiv oe-awr, ngamaf-euq aqlaf-euq lafkhoer nae aqyawf-anr yawkhav-aer lu-awr luvdov-euq mae. Pawrluv-anr Yawlaeq daq-eu tsawrhaq deuq nawq-euq maeqshi le-awq laer aqyawf dawq bifnaeq laf-euq mae. Nawr aqyawf-anr yawmuiq-aer narhaq tser nar, ngamaf aqyawf-euq yawlaeq daq-eu heu yawqjeq navluf yasiq duq taef-a. Khoerngae, Yurdav tsawrhaq deuq khawf, Pawrluv-euq yawlaeq teulof-aer mae laer nuima tiqgar tsaq-eu mae. De khoerjeq, teumirnae, deuq durluv smq ghanr heughaq Pawrluv-anr iqbax taq-eu. Pawrluv-aq, aqjox-a jeq laer, zawrkhav-eu nyawq-ir nya-eu nargawr lof-aer, Pawrluv teu-aq lor-eq dur nga. Pawrluv teu-aq, ershir nargawr dur nga laer aerluf dur nga. โรคติดต่อร้ายแรง arlawq, yawmuiq mae laq? Nyawqlar de, teughaq yayanr nga laer. Nar, teulof-aer doer ghaq-euq taf nar iqbax taq-eu smr jeq, arlawq, haeqgar mawrlar nga. Aqyawf puiq-eu lavlur-eu tsawrhaq heulof-aer janr mae laer tiq, arlawq, nyiq nar, Naqzaqlaer baqmur, arlawq, ลัทธินาซารีน ผู้สอนผิด maeqbanq-eu deuq laer aermawf nga. Smr jeq tiqjeq nar, uqduq tanqnymr lavbyawf-eu mae laer. Teumirnae, haeq aqyawf yawkhav khav-aer Pawrluv iqbax taq-euq taf nar, aqyawfmaf nae nyaef-awr nae aerkhawf ni-euq dzoeq, tanrjoeq lursiv nae sheuqdov-awr nae, aqyawfmaf yarkhaq dar-eu, aqyawfmaf yadar lawnmr-aq, saef ma laer aermawf nga. Arlawq, aqyawfmaf khoerjeq uqduq tanqnymr nymrma-anr lavbanq lar-eu taf nar, saef nya-eu aqyawfmaf มีสิทธิ์ arlawq, มีสิทธิ์ที่จะมีให้พิพากษาโทษประหาร saef nyani aqkawq-aq jav nga. Arlawq, teumirnae maqsiq, nawr aqjeq jeq laer bi aer doer haw le. Nawq-anr aqjeq jeq laer iqbax bi taq haw le. Bi taq haw ma laq? Ghawqshaq shaq-aer ghaelar paq-aer, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv iqbax bi taq-euq mae. Nar teu ngae, ghaqkhaer Pawrluv uqgar jawr taq nae jawr maqngeur laer, tsawqgor laf-awr nae gurgur teuv mae laq? Cae mae laq? Ma. Haeqgar teumirnae-euq Pawrluv, arlawq, meuqsanr paeqlir-euq maeqshi yarkhaq ja gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqkawv lof-aer, muir-eu deuq jaqmyawf myawf-awr iqbax taq gar yadaq khawf, Kalizaq nuima zifdan ni yaghae nya-eu mae. คริสเตียนต้องอดทนหนักแน่น เมื่อศัตรูกล่าวหาด้วยการพูดโกหก De, aqdui maeqhu paw le ngae tiqjawr ghaenya lawnmr-aq, aryaer nae khawqtaq-eu gar sar smq ni tiqghaq-iq tiqjeq maqaer doerlarni bi le mawf mir-a. Tov-aer mae laer aernae ngeur gar aer mae laq? Tov-aer taef mae laer aernae tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-ir mae. Nar teumirnae jaqmyawf maqmyawf de. Maeqhu paw le ngae, garma maqsar-eu, duqkhawf duqnyaq jav-eu, aqgan ga-eu, khaqlo ga-eu, sanqtif tif lar paq-aer ghawqmya jeq-anr yamawr-a. Teulof yamawr ngae tiqjawr, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, Miqyaer nawq paw jawr-awr, nawr Miqyaer-anr ghoe ma laer nar, nuima zifdan ni Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf nya mae. Maeqhu paw le ngae tiqjawr, shaq-eu jeq yamawr law-awr khawf, Miqyaer-anr jan-awr ghoe nar guvkhar maqza. Ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae jan-eu mirnae, daef khoerjeq ngar saf-anr maqdav ler haw-aq. Davler haw nar guvlar-eu dur guvlar, iqbax taq aqjeq jav, maqdav ler mawf nya. Miqyaer-eu taqbi davler naeqlaf de. Aqmeq. De, nawmaf jir Miqyaer guiqlanq za-awr nae maqya davler ni Miqyaer nae bibuq-ir naeqlaf lawr. Nar, aerlaw hawrkhawf, yadav ler nar, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer zifdan ni Miqyaer-anr yaghoe nga lawr nae. Aqmeq. Maqaer nya, maqaer nya. Aqdui-anr aqjeq aqmyan aqjeq keuvle-eu laer, aqjeq par keuvle par teurle law hawrkhawf ni, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-awr nae bibuq-ir naeqlaf nya-eu Miqyaer, cawba naeqlaf nya-eu Miqyaer mae. Haeqgar ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 5-anr nae 6-anr keuvni tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Tsawrhaq heughaq zawr khav-eu nyawq mawq-ir nya-eu nargawr-anr dur-eu tiq ghaq nga laer ngamaf yamawr-euq ma. Mirtsaq khoertav khar ngeur-eu gar jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf puiqlarni janr-eu ghaq pyeuf-awr, maqtsaq-eu Naqzaqlaer baqmur aqyuif khawf pyeufluf-eu mae. Khoeruqtaf, uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf lavjawf-eu laer ghae gar ngamaf aqyawf-anr nyaef-euq ma. De, uqshoe aer-eu lof-aer ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax taq-eu arlawq, yawlaeq daq-eu khoer ardanqbae jeq aqjeq-a laer puiq-awr luiqgha larni mr-eu arlawq, ผู้ก่อม็อบ ผู้ก่อการร้าย arlawq, baqmaf gmler-awr nae de, haeq heu ghaqkhaer Pawrluv-aq nuima teu tiqpawf-iq maqanr-a. Aerkhawf aqdui yayanr-a de, nyiq ghaq gm-awr nae, smr ghaq gm-awr nae, arlawq, kur-anr caeler-eu, arlawq, puiq-awr muir-eu nuima anr-eu khoer, aqhmq-anr nar caeler-eu, aryuif ardov deuq-anr caeler-eu, haeq teu, teu-aq, Miqyaer-euq zaq-eu nuinoeq nuima maqnga. Ghaqkhaer Pawrluv nuima teu tiqpawf-iq maqanr-a. Aerkhawf mirtsaqzaq aqdui maqyanr nar, aryoeq heu saeq-anr naeqlaf-a de, ก่อม็อบ arlawq, banrler-awr nae-euq puiqlar muirlar-eu, luiqgha lar-eu, zawqjir lafkhoer khawf maqaer, arlawq, Kalizaq mur khawf maqaer, meuq tiq meuq-anr khawf maqaer, arlawq de, khoerjeq nymq mr hae maqsiq, kurte meuq-anr ก่อม็อบ laer ghae nga laer aer ba gaq nya arlawq. Nar, teu-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima maqngeur-a, Miqyaer-euq zaq-eu nuinoeq nuima maqngeur-a de. Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr taq ma nae, Miqyaer-anr shar ma nae, ngaeqpar ghae jeq-aq dawrcoeni ngaeq arlawq. Nar, iqbax taq-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, maeqbanq-eu armur-euq aqyuif ghaq mae laer aermawf nga arlawq. De teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv maqgeuf nya maqzmq nya laer nar, banq dzaeqdzaeq-eu maqhaeq heu mae. Uqduq tanqnymr-anr nymrma-anr lavjawf-eu laer. Teumirnae, Lormav dzoeq nga laer-aq, uqduq tanqnymr nymrma khoermq-aq, Yurdav tsawrhaq-anr bi dzoeq nga. Yurdav tsawrhaq aqyawfmaf aertsaev nya nga, ngaeqtsaev nya nga. Teumirnae, Pawrluv-anr iqbax taq-eu khoer, lavjawf gar iqbax taq-euq mae laq? Maqngeur-a. Aqyawfmaf noeqlaeq-a. Erpersu meuq-anr nae lar-euq tiq ghaq, Heqlaeqsav tsawrhaq khoer aqyawf naeq-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr le ur-eu jeq-a laer khoerjeq-aer hawlaeq-anr nae, maqngeur gar maqngeur gar, Yurdav tsawrhaq-anr arlawq, zanr, mawrdo shawr-eu zanr janr gar khoergar cawba ler-euq gar, arlawq, aqyawfmaf hawmawr nae maqhaw duq ni-euq iqbax taq-eu gar nae, uqduq tanqnymr nymrma-anr lavjawf-a. Ghawqmya pov garkawv dovlar-eu de, pyaer paq-aer caevdzaq paq-aer dovlar-eu teu, ghovshaw banq mirnae, maqkawr caf-ir nar maqpawr caf-ir jeq dovlar. Maqngeur-eu jeq-aer ghovshaw-awr, hawbanq-awr nae, hawlaeq-awr nae, ghovshaw laeq-awr nae, arlawq, nuima paer-eu, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, hae aqdir aernar, Pawrluv-aq heudeuq janr-eu maqjav arlawq. Teumirnae nar, aqyawf-anr aqdir aqma aqheulof mr mae laer sarkir khawf tiq ghaq maqjawr-a. ไม่มีพยานที่จะมาบ่งบอกว่า aqmyan aqjeq pyeuflar aqjox-aer heulof janr laf laer tiq ghaq maqaer nya. Hae heugar pirma yawhuiq ghaq hawr-eu arlawq yarkhaq ja-eu ทนายความ taef-aer oe-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax taq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nar teumirnae teunav nav-aer nawr-aq, โควิด nargawr heughaq laer aer-awr nae-euq heu smr jeq aer-eu gar, ghaqkhaer Pawrluv gurgur teuv teuv-aer lafnoer toeq toeq-aer cae cae-aer khaqlo bi ghae mae-aq, lof maqjanr-a de. Teumirnae aqyawf zifdan ni ghae-awr nae, teumirnae aqdui maqaer nya. Aqdui daefzir lafkhoer lafnoer toeq toeq-aer aerlar-eu tsawrhaq jawr nya. Ngar jir yamawr haw ma. Nar, iqbax taqtaq-aer arlawq aerdoer-eu jadoer-eu ghawqmya ghaq jawr mae laer khawf aernaeq laf mae. Heujeq heujeq garkawv heujeq gar, ngar tiq ghaq mawrler nae, mawr nae-euq mawrler mirnae, mawrler nya laer, khoer dawqpae laer maqjawr lawnmr-aq arcuiv yanr paw baq lawr. Mawr keuvle-awr nae, yawqghaq nar-awr laf laftsaf tsaf beu aqyawf taef maqtsaf nae maqtsaq ler-a beu. Nar aqjox janr ngaq-aer ma. Nar laftsaf tsaf nae, haer, ardov nawr beu ngaq-anr jadoer-a jeq lawr laer aernaeq. Nar aqyawf jir arcuiv saqghoe nar, tov aernaeq laf mae nawr. Aqcuiv lawnmr ngeur gar aer-eu jeq mae laer par aer laf nar, nar-eu tiqjeq maqngeur de, yawqghaq yawqghaq maqbi jadoer, nawr-aq jadoer nya taef-a laer aernaeq le. Nargar jawr-eu de, ngaq-anr jir zanqler nya, ngar heulof-aer dov-eu aerma, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq de, jabu jadoer aer doer lar-eu tsawrhaq jawr mae. De, nar, tiqpov gar bar dawr-aer khawf le ma. Maqsiq, khoer jabu jadoer khoer nyiq ghaq tiqkawv nuir taq-a jawr-a. Nar, ngaeqdov taq-a jawr nya, ngaq jir maqyanr ni lawq. Yawnyaf-anr mawrle nya laer yagaq taq jav-eu beu ngaq jadoer-a jeq laer yagaq mirnae nar, aqjeq laer aerdov taq nae jawr nga ma. Ngar yagaq beu heugar ngaq-anr jabu jadoer-eu myav ghaq jawr-a jeq lawr. Ngar nuima maqpaer de, paer khawf ni lawr nuima lafkhoer. Heulof-aer aer nya laer nuima paer khoer arjeq aqjox-aer nya, khoer maqaer lawr nuima paer paer par jav jeq-a jeq. Ngaq-anr jabu jadoer-eu jawr-a jeq lawr heugar beu laer. Aerkhawf heugar jawr deuq-aq, nuideuq maqbi jadoer mawf nya. Aerkhawf heugar jawr deuq-aq, jabu jadoer nar jadoer nya taef-a de laer aertaq nae jawr nya siq. Nar khoer nuima paer-eu nuima cawv-eu nuima nar khoer arcuiv byov-ir nya. Nar teumirnae de, maqsiq heu beu aqyawf yawf coeqler cifler paq-aer cae khof paq-aer pyaer khof paq-aer lafnoer toeq toeq-aer, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer daeq daeq-aer cae heulof-aer maqya bi keuvni, aqdui Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr yashar nga. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yashar nga. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za duidui mae. Aqyawf-anr teunav nav aer-eu ngeur lawnmr-aq ngaq maqjawr coer jeq nya. Maqngeur gar taq-aer nawr ท่านประธาน ขอประท้วง laer khawf aer-eu dur-a lawq. Maqngeur gar aer-a laer nar, aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv-aq tiqjeq maqaer ni-eu iqbax taq-eu deuq khar taq mawf-eu bi taq-awr nae zifdan ni ghae-awr nae, aqyawf aerkhof aryamq tsaqlar ngae, aqyawf ja shaw naeq mae. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doer lar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. De teumirnae maqbi aer doer-eu deuq guiqlanq maqhuiq nga ma-aer lawq. Bi aer doer-eu teu-aq guiqlanq huiq-eu mae jer. Nar ngar haeq laer tiq hmq noeqtaq le. Arsiq maqsiq-eu arbawr-aq, aqcawq khaqlo yur nae maqbif-a. Darkawq yur nae maqbif-a. Darkawq aqjeq ghae bif nga laer haw-ir ngae-aq, arsiq siq-eu mirnae arsiq bif ka dzaq-eu bif-a khoer-a lawq. Teumirnae, or, ngaq-anr bif-a, ngar arsiq siqluf mirnae bif-eu nga laer. De teumirnae nawq-anr aer doer khoer nawr yawmuiq anr-eu mirnae aer-eu nya khoer. Aqmeq. Teumirnae yawdoer aer maqngeur nya khoer yawmuiq aer-eu nya. Yawdoer khoer aqgeu gar anr-eu tsaq. Khoergar aer doer-eu ghaq-anr anr mirnae lawr. Ngeur mae laq? Ngaq maeqnan aer caw de. Mawrlar-eu yawdoer khoer-aq aer sher. Haw-eu ghaq-eu myavnuiv hawr-eu nuima-anr anr-a. Aqjeq laer aer-a laer aqduimaf. Haw-eu ghaq-eu myavnuiv hawr nuima-anr, ngaeq-eu ghaq-eu myavnuiv hawr nuima-anr, aqcawq yawdoer aer nya lafkhoer aqyawf yawdoer aer-eu. Ngeur mir-a laq? Aqmeq. Teumirnae ngar aer sher. Aqcawq-anr maqhaw doer. Ngar aqcawq-anr maqja doer. Ngaq-euq myavnuiv-anr yawdoer maqbi anr. Ngaq-euq nuima-anr yawdoer maqbi anr. Aqmeq. De teumirnae, heu mae. Nawr aqcawq-anr ja doer khoer-aq, teumirnae teu noeqtaq mirnae lawr ngaq-anr aqcawq-anr ja doer tsawrhaq-anr zawr noeqdoer nya nga. Nawq-anr aer maqngeur, nawr ja doer haw laf ngaq maeqshi. Teumirnae, aqde, nawr aqcawq-anr ja doer nar teu mae. Aqcawq khoerghaq nawr ja doer khoerghaq yawdoer maqngeur, nawq yawdoer mawrlar. Uvlar mir-a. Teumirnae, hae, Deqleq durluv khoerghaq, ghaqkhaer Pawrluv yawdoer-a aer khoer, ghaqkhaer Pawrluv yawdoer aer-eu mae lafkhoer, maqngeur nar aqsurghaq yawdoer nya. Aqyawf yawdoer lawr. Ngeur mae laq? Teumirnae nawq-anr ja bu ja doer-eu ghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq, aqyawf-euq lafkhoer yawdoer anrluf-eu mirnae, aqyawf-euq yawdoer bafdov lef-eu jeq pyeuf-eu nya. Aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-a. Or, Aqda Miqyaer-eu, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, nawq-anr jan-awr nae aqyawf-euq yawdoer khoer yurdzae naeqlaf-awr laer. Aqmeq. Maqngeur nar, aqyawf yawdoer ngaeqlar nga laer aqdui yawdoer ngaeq ghae nar, aqyawf aqsurghaq nya khoer yawdoer, nyiq ghaq lof yawdoer mir-a lawq. Tiq ghaq taef-aer doer khawf yawdzaq nga-aer, nyiq ghaq lof doer nar maqpar geuf nya beu. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aer-aq, aqdui dawqdoer yadaq gar yawmuiq guiqlanq za-eu garma mae laer sawv nya lar-awq laer, haw nya lar-awq laer maeqnaeq laf-a lawq. Teumirnae, Pawrluv meuqsanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, muir-eu deuq jaqmyawf myawf-awr iqbax taq gar yadaq khawf, Kalizaq nuima zifdan ni yaghae nya-eu mae. คริสเตียนต้องอดทนหนักแน่น เมื่อศัตรูกล่าวหาด้วยการพูดโกหก De teumirnae, pu-anr maqaer, sanqbof dzawrnymr maqaer, gar mrduq-anr maqaer, aqgar irkeuv khawf, jabu jadoer-eu jeq yamawr-a, aer doerlar jeq yamawr-a. Lavbyov nya garma tiq kanr danr taef mae. Siqnya mawf mir-a laq? Nanrma maqbi dovlar ni gheu naq-ir-awq lawr. Nanrma maqbi dovlar ni lavnaq-ir nya ngae-aq, jabu jadoer-eu jeq maqbi dovlar ni lavnaq nya taef-a. Nanrma maqbi dovlar ni gheu naq nya mae laq? Awqdov nar, jabu jadoer-eu jeq-anr jir lavnaq nya jeq mir-a laq? Maq lavnaq nya nga. Teumirnae aqdui nuima taq-eu ghaqkhaer Pawrluv-anr ya dzawgeuf nga, Sanqpaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf nga-a lawq. Iqbax taq-awr jabu jadoer jaqmyawf myawf-awr ngaeqdoer lar ngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq mae, Miqyaer bibuq-ir mae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, Miqyaer ngaq-anr, ngar Miqyaer sawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma laer ngaq minav aer cawshae ngar. Aqcawq aqjeq laer aer law hawrkhawf, aqcawq aqjox-aer haw law hawrkhawf, ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Heulof-aer noeqtaq nya nar zifnya taef-a arlawq. Nymrpov-aq, Pawrluv meuqsanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-euq garkawv nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-ir ma. Arlawq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, yarkhaq ya ja ngae maqguv-aer zifdan ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu tsaq mae. เมื่อมีข้อพิพาทไม่ต้องกลัว พูดแต่ความจริงด้วยความหนักแน่น Heu, aqduimaf-anr garmanr kaq gar dur nya arlawq, aqduimaf maqtaf gar dur nya. Aqduimaf-anr aqjox taflar aernar, yawjeq maqjeq tiqghaq paq naeq-aer ya ja dzaq ngae, de, sanqbof dzawzaq nar, kur nawnyaf dzaqdzaq nga, nawnyaf cae nga laer kur-anr nae ya ja le ngae maqngeur nar, gar mrduq-anr nyiq ghaq yawkaq heulof-aer ngaeqdzaq-eu jav ngae, arlawq, aqyuif-euq maeqshi kurlaf-anr nae ya ja ngae, haeq khoergar aqdui-anr taf mae de. Haeq heugar nuima aqjox-aer yataq la aernar, teunav nav-aer maqtsawq guv-ir ni, nuima zifdan ni ghae-awr nae ngeur-eu jeq ngeur mae. Dawrcoeni ngaeqdov ghae-awq. Maqshaf dawr ni maqguv ni, teunav nav-aer maqyawnr panr ni, nar, ardzaeq taqbi dzeur. Arlawq, ardzaeq ngaeq dzeur ghaqler taef-aer yawqha yawtsaq taef-aer taqgeuf. Yawqha yawtsaq taef-aer geuf nar, aqjeq-a, yawqha-euq laeqbymr maqtawv ni yawqha yawtsaq taef-aer geuf nar aqjeq-a, tiq laeq taef-aer maqngeur nyiq laeq laeq-ir-a de. Ov lar mya. Khoer laeq-ir-euq khoer tiq laeq nga. Nar jaqmyawf myawf-awr nae yawqha yawmuiq janrgeuf khoer nyiq laeq taqbi laeq caw-ir. Ngeur-eu jeq ngaeqdov-aq, nyiq ghaq yawkaq pyaer dzaq-eu nar, aerma tiq ghaq tirghaq maqmuiq maqsar maqtsaqler-eu jeq jav nar, nawq-euq dzerdzaq-anr nae nawr ngaeqdov ghae-awq. Ardzaeq taqngaeq dzeur, jaqmyawf taqbi anr. Arlawq, maqngeur gar ngeur-a laer taq-aer, ngeur gar maqngeur-a laer khawf taq-aer, khoertaf ardzaeq nar, jaqmyawf myawf-eu mae. Nar, Maqtaeq sanqbof lafkhoer aertaq, yawdoer ghaq-anr nae oe-aq laer aertaq, yawdoer ghaq aqsurghaq, naef saqdaq-anr nae oe-aq, naef saqdaq jaqmyawf-eu aqda mirnae, jaqmyawf bimyawf-eu laer nuinoeq beu-anr naeqlaf nya. Teumirnae, de khoerjeq lawr garkawv ya ja tsaq ngae lawr, ja cawq-awr ja tsaq-eu laer ghae ngae aqjeq-a laer, maqguv-aer zifdan ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu tsaq mae. De ardzaeq-aer taqngaeq dzeur. Maqngeur nar, tiq laeq taef-aer maqngeur, uqshoe aer-eu lof-aer nyiq laeq laeq-ir nya. Arlawq, Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 17 nae 18 keuvni aer-eu, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu tsawrhaq-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq dzawr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq-aq, jaqmyawf maershuir shuir-eu mae. Tiqghaq nav micaer tsawv-eu lof-aer dawqdoer ngaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrganr anr-eu tiqghaq-euq maeqlar-aq, bi taqler-eu mae. Maeqlar heu micaer navmaqtser taf nga. Arlawq, maeqlar heu dawq ngaeq ngaeq-eu heu-aq, maeqlar heu-aq toeqshir toeqdaef-eu gawqyoeq-a laer aertaq. Toeqshir toeqdaef-eu baoq-anr nga. Micaer lof-aer tsawv-eu, micaer lof-aer deuv maqngeur nar, aqdui Miqyaer-eu zaq, Sanqpaq Yeqsur-euq nuima taq-awr nae bi taqler-eu, nuima nar-eu bi taqler-eu, nuima maqsar-eu bi sarlar-eu, nuima maqmuiq-eu bi muiqlar-eu, nuima maqzif-eu bi ziflar-eu, nuima laqkhaq maqcaer-eu laqkhaq bi caerlar-eu, ghawqshaq ghae-eu khoer noeqtmq jeq bi javlar-eu, nuima taqler jeq-aer, nuima muiqlar-eu jeq-aer yangaeq-a, coeqler deuqler jeq-aer. Uqshoe daeqlaeq durluv ngaeq-eu khoer aqjeq nya, nuima lavtaq-euq nya laf maqngeur nar, nuima-anr micaer nae tsawv-eu nya laf. Micaer nae tsawv-a, aqjeq laer aernaeq-a laer, nargawr nawr laer lawr, covid nawr laer, aqshi nargawr nawr laer, maqcoeq ler-a tsawrhaq ghae-eu arlawq, โรคเอดส์ laer aernaeq nar, arlawq มะเร็ง nawr laer, nar, coeq lar nga khoer maqngeur gar keuvni iqbax taq taq-aer. Teumirnae de aqdui-euq maeqlar yayan-a. Arlawq, nawr yawqha nuima-anr ghaqler nga laer aqgeu gar nae mawrlar laer, nawq maeqlar-anr ghaqler gar nae, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar aqgeu gar nae mawrlar aernar, haeq maeqlar teu micaer pyeuf-awr nae tsawv nga laf maqngeur nar, nargawr lavtaq-eu jav ghaq pyeuf nga laf laer, nawq-eu dawq, nawq-eu maeqlar teu baoq nga. Teumirnae, khoerjeq aqdui-euq maeqlar teu zmqtsaq nyani, aqdui Miqyaer nae yabi zmq nga arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 37 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Nawq-eu dawq-aq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoertaf-aer dzaeq-ir-euq nar, yawdoer ghaq-anr nae oe-eu mae. Uqshoe aer-eu arlawq. Ngeur nar ngeur mae, maqngeur nar maqngeur-a. Khoertav dzaeq-ir nar yawdoer ghaq-anr nae, naef saqdaq-anr nae oe mae. Jaqmyawf-eu aqda-anr nae oe mae. Nawr jaqmyawf-eu aqda nae bi zmq le la? Maqngeur nar, ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer nae bi zmq ma laq? Ngar, ghawqshaq gaq Aqda Miqyaer nae bi zmq ma laer, arlawq, guiqlanq sharnaeq, dawq ngaeqghae naeq, ghaq bifnaeq, arlawq, aqdui maeqlar zmq-eu heu yawmuiq-aer jawr ngae taef-aer maqngeur, yawdoer jeq-anr yamawr ngae haeq yarkhaq ja-eu laer keuvle ngae, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr maqjan lawnmr-aq uqshoe aer-eu lof-aer tsawqtur-awr nae, teuv teuv-aer pyaer pyaer gur gur-aer, aqdanr maqtsof-eu jeq bi zaw ghae-iq paq lawr lawq. Saeqnawv nar saeqnawv, sanqbof nar sanqbof kharjav-eu jeq. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv heulof maqjanr-aq, aqyawf nuima zifdan ni ghae-awr nae-euq, aqyawf aryamq maqkeuv lar khoerkeuvni narhaq narhaq jawr mae, iqbax navni taq-euq khawfni. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, yarkhaq yaja ngae maqguv-aer zifdan ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu tsaq mae. Aqjox-aer ngeur-eu jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu nga laer ghaqkhaer Pawrluv-anr nae dzawgeuf ma. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 10-anr nae tiq nyiq smr. Khoernar, dawq ngaeqnya taef-a laer sanqpaq Peqlir Pawrluv-anr lafdzawr dzawrnaeq ngae, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Nawr mirkhanq heukhanq-anr yarkhaq dar-eu ghaq geufluf-eu ghawqmya khof byanlar-euq mae laer ngar siqnya-eu mirnae, nawq-euq maeqshi ngar laqkhaq caertavni ngaq-euq garkawv ja shaw naeq ma. Ngar Yeqlursaqlaeq-anr uqduq tanqler-euq 12 nan maqbyan lar-aq siq laer nawr cawtser hawnar yasiq taef-a. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer, zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer hawr-eu meuq-eu lafkhoer khawf, aqyawfmaf ngar aqcawq naeq-aer tsawrpyaer pyaer-eu hawr-eu, tsawrhaq armaf mafma-anr bi luiq gha lar-eu gar khawf maqmawr-a. Nymq-mr aqyawfmaf ngaq-euq yawlaeq daq-eu garkawv teudeuq khawf, tsawrhaq kur-awr nawq-anr maqbi dzawrnaeq nya. Arlawq, uqshoe-aq daeqloeq durluv khoerghaq ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax taq-euq mae. Arlawq, navnymr pov-aq, haeq sanqpaq Peqlir, meuqsanr Peqlir, Pawrluv aernaeq nga, Pawrluv-or, nawr ngaeqnya taef-a laer lafdzawr dzawrnaeq-eu nar, Pawrluv ardanq bae-awr nae, Pawrluv Sanqpaq Peqlir sanqpaq nga laer-aq, sanqpaq kharngeur-eu yawmuiq mae laq? Yawdoer-a laer siqnya khawf, yawdoer maqaer-aq, arlawq, aqyawf heumyav khof dzoeq-awr nae-euq nar, aqyawf aqjeq laqkhaq caer nya laer aer la laer, aqyawf-euq garkawv yaja shawr naeq-eu mirnae, arlawq, teumirnae nuima paer paer ja-eu nga laq? Ma, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu jeq maqbi khoeqgeuf nga. Iqbax teunavni bi taq-euq khawfni-euq nargawr dur-a nawr, nargawr gawrma pyeuf-a nawr, โรคเอดส์ pyeuf-a, โควิด pyeuf-a laer bi aer-eu khawfni-euq khoerjeq heujeq maqlaeq gar iqbax taqtaq-aer yarkhaq ja-eu laer bi daq-euq khawfni, aerkhawf aqyawf jir-euq ja shaw ma jer. Aqyawf garkawv aqjox la laer nar, hae aqyawf de, mirkhanq doeni guiqlanq dawqmaeq ir-euq mirtsaq naqli gar mr ir-euq smq dov tiqdov mr ir-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ngeur lawnmr-aq, aqyawf cawqdeuq tiqghaq nav nar taqghov ler, taqghov ler aernar, taqghov ler ler aer mae arlawq. Aerlawr hawq ghaqkhaer Pawrluv-aq, heulof-aer ghae-eu yapuq yamawr mae laer siqnya law hawr khawfni-euq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laer, hae Miqyaer maqsiq lar gar maqmawr lar gar gar aqjeq mrluf la laer aernar, Pawrluv-aq de, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae bav Lormav meuq-anr keuvni-eu guiqlanq dawqmaeq keuv ir mawf-a. Aerkhawf Miqyaer Pawrluv pyur teu nav nar maqanr-a laer siqnya jeq nga arlawq. Teumirnae aqyawf pyur maqbi jir ni gharduq gar mrluf-a. Heugar Lormav meuq-anr pyur maqbi jir ni bi irkeuv-awr nae guiqlanq dawq bimaeq keuv ir-eu laer nar, teumirnae aqyawf garkawv janaeq mae. Aqyawf-aq uqduq tanqnymr-anr lavjawf ler-eu khawf maqngeur, duiqghaq larni mr-euq khawf maqngeur laer arlawq, aqyawf yawmuiq jeq mr-eu ma laer irnov paraer ghae gar yamawr lar taef-a. Teumirnae aqyawf zifdan ni ghae-awr nae tsawqpaer tsawqpuq lar-eu jeq-aer maqpyeuf ni, laqkhaq caertavni ja shaw naeq-eu jeq pyeuf ma laer aernaeq gar yamawr mae arlawq. Teumirnae aqdui jir-euq de, aqcawq aqdui-eu garkawv aqjeq laer aer ngae, paerkhof-eu taqkawr, ngaeqkhof-eu taqkawr, kur-eu maeqshi maqaer, maqgar mrcawq maeqshi laer ja ngae, yawqha cawq-eu maeqshi, yawqha-euq paeqzaq maeqshi ja ngae khawf tiqghaq tiqpov-aer ngaeq. Ngar ngaqli yawzaq ngae arlawq, aqyawf yaq ardov ghaq ngaeq nar, aqnyir ghaq tae ngaeq ler laer ghae, aqnyir ghaq tae ngaeq ler nar ardov ghaq tae ngaeq ler ghae mirnae, aqli-eu haeq sanqdur heu de, nymr pov-aq ardov ghaq ngaeq yurtaq-awr nae ngaeq ngae, aqnyir ghaq taq ngaeq, sanqdur aqsur ghaq anr nga, ardov ghaq, ardov ghaq, aqlaf anr nar ardov ghaq bi ngaeq saq-awq. Ardov ghaq ngaeq saq ma laf-eu, aqnyir ghaq, aqnyir ghaq ngaeq gar ardov ghaq pyaeq ler laer, ardov ghaq khoerjeq laer sanqdur aqsur ghaq aqlaf anr nga, aqnyir ghaq aqlaf anr, aqnyir ghaq aqlaf ur nar aqsur ghaq ya ngaeq aryamq ma nymr pov, aqnyir ghaq ngaeq aryamq ma laer, heulof ya ghae-aq de. Teumirnae tiqghaq tiqpov pov-aer nar Pawrluv-aq teu siqnya nga, sanqdur lawnmr yur nae maqjanr dur arlawq. Aerlawq khawfni-eu, aerma aqyawf-anr iqbax khartaq mawf-eu deuq bi taq bi ngaeq jir ghaq-awr nae aqyawf-anr keuvlar nar, aqyawf keuvlar ngae jir lafnoer toeqtoeq-aer nuima paer paer gurgur-aer teuvteuv-aer maqghae ni-eu arlawq. Aqyawf ya ja shaw-eu-aq laqkhaq caertavni ja shaw ma jer. Nuima paer-eu lafkhoer maqngeur arlawq. Aqyawf garkawv bi ghovshaw mawf-eu mirnae arlawq, ghovshaw naeqlaf gar laqkhaq caer nya laer narhaq naeqlaf-eu mirnae laqkhaq caer nya. Narhaq naeqlaf mirnae laqkhaq caer nya aer sher. Ngaq jir narhaq naeqlaf mirnae laqkhaq caer nya laer aer. Aqmeq. Nar, aerma, aqdui aqcawq-anr narhaq naeq nar, aqcawq jir aqdui narhaq naeqlaf mae. Aqmeq. De ngar aernaeq nya, iqnan nawr ngar ngaeq gar maeq gar narhaq-eu nar, nawr ya maeq-ir ngae, nawr ya ngaeq-ir ngae, aqcawq nawq-anr narhaq naeqlaf taef-a. De teumirnae, haeq heu mae, tiqghaq tiqpov-aer ngaeq, tiqghaq tiqpov-aer narhaq. Nyiq ghaq lof tiqkawv lof ngaeq nar jeq-aq, ghovshaw nya mae laq? Garkawv tsaqler nya jeq mae laq? Or, maqngeur nar, tiqkawv nav nav, yawr ngaeq tsaq geuf-eu maqsiq, miqsawr yawzaq tiqguv nav nav, cawq tiqguv nav nav, laer ngaeq-eu arlawq, tiqghaq khoertav ngaeq davle-euq maqghovshaw lar khoer arlawq, tiqghaq tiqpov-aer ngaeq mif-a aer sher. Tiqghaq tiqpov-aer ngaeq ma. Aqmeq. Nar teumirnae, gar dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, yarkhaq ya ja ngae, maqguv-aer zifdan ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu tsaq mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 10 nae 12 keuvni tiqpov gui ma. Khoernar, dawq ngaeqnya taef-a laer, sanqpaq Peqlir Pawrluv-anr lafdzawr dzawrnaeq ngae, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Ngar Yeqlursaqlaeq-anr uqduq tanqler-eu 12 nan maqbyan lar siq laer, nawr cawtser haw nar yasiq taef-a. Uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer, zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer hawr-eu meuq-eu lafkhoer khawf, Aqyawfmaf ngar aqcawq naeq-aer tsawrpyaer pyaer-eu hawr-eu, tsawrhaq armaf mafma-anr bi luiq gha lar-eu gar khawf maqmawr-ar. Maqmawr-ar. Maqjav, maqmr-euq mirnae maqmawr nya-ar. Maqngeur gar aer-a laer aqyawf iqbax taq-euq nyiq jeq smr jeq khoer aqyawf maqmr-aq maqlaeq-a laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 19 tiqkawv lof gui kar-eu. Yawtsaq yawdawr dawr-aer ngaeq-eu maeqluq-aq, li-eu maqbaw ni zif-eu mae. Aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu maeqlar-aq, tiqkhaeq gmq-eu taefmae. Arlawq, teumirnae aqnaqnir pirma-eu garkawv arlawq iqnan keuvni yawdoer dawqdaq daq-eu taef-a. Aqdeqle durluf khoerghaq khawfni-eu, nuinoeq ghanr nuima ghanr, arlawq aqcawq-anr ghaqler-eu taef-aer tov-eu tiq ghaq nga laer, aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-a tsaq nga laer iqnan keuvni-eu byacaevni jav yaf arlawq de. Teumirnae yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu-aq maqshir-a, maqbyov-ir-a. Aqmeq. Nar haeq khoer mae, jaqmyawf myawf-eu khoer siqlar ngae-aq, par noeqdoer dzaeq-eu arlawq. Teumirnae maqbi noeqdoer paq-aer aqdui ngeur-eu jeq tsaq-eu jeq taef-aer yangaeq nga. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Yarkhaq yaja ngae maqguv-aer zifdan ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu tsaq mae. Teumirnae yarkhaq yaja-eu aer ngae aqkar saf-anr taef-aer aer maqngeur laer uqshoe aer maqlawq arlawq. Nyiq ghaq yawkaq ja sawr ngae, arlawq cawq-eu yawkaq ja tsaq ngae, aqyuif aqnyir tiqkawv lof-aer garkawv ja cawq-anr nae ja tsaq ngae arlawq. Nymr pov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv meuq sanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu garkawv-anr nae-euq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, aqgeu gar irkeuv-awr aqsurghaq naeq-aer ja-eu khawf, maqshaf dawr-aer maqguv ni Yeqsur-euq garkawv ja-awq. แม้อยู่ที่ไหนกับใครก็ตาม ไม่ควรอายหรือกลัวที่จะพูดเรื่องพระเยซู De ghaq bif mawf nya. Aqgar irkeuv-eu aqsurghaq naeq-aer ngaeqcawq law-awr khawf, Yeqsur-euq garkawv maqja tov-aer taqghae. De nawr Yeqsur-euq garkawv maqja nar, nawr เห็นแก่ตัวมากเลย Nawr Yeqsur-euq guiqlanq-anr maqnoeq muiq-eu, Yeqsur-anr maqnoeq poeq-eu, aqcawq-anr kakhof-eu jeq maqbi za mawf-eu, ngar tiq ghaq taef-aer mqtav mirkhanq le dav-a, ngar ngaeqcawq-eu heughaq mqtav mirkhanq maqbi lar laer aerluf-eu dur-iq-aq. Aerkhawf nawr Yeqsur garkawv janaeq nar, cawq-or, ngar nawq-anr shiqbuir lanma maqbi ir mawf nya le, ngaq nae mqtav mirkhanq bijawr ler mawf nya laer aer-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae yawqha paeqzaq-anr khawf muiq-ar, yawqha cawq-anr khawf muiq-ar, khar irkeuv gar khar mawr geu gar, ngar aqjox yaef lar nga laer lavyaef-awr nae, maqyaef khawf lavyaef-awr nae, maqtsaq khawf lavtsaq-awr nae ngaeq-anr le. Yeqsur garkawv, nawr Yeqsur laer kur-eu ghaq-eu tsawrmyanr gaqhaw ma laq laer aernar, ngar lar mirkhanq le baebae ngae, Yeqsur garkawv gaqhaw ma laq aernar, maqgaqhaw-aq aer-a, nawq-euq aqyuif aqnyir-a laq laer narhaq laq. Ngaq-euq aqyuif aqnyir navmaqtser poeq nya, ngaq aqyuif aqnyir navmaqtser paeq nya, ngaq aqyuif aqnyir navmaqtser bav-awr-a. Nyiq tanr khof khawvlar ngae, aqyawf darkawq lawq yawkhoer taf bi tafsaef-eu khawf, aqyawf ghofdaef lar-awr nae, aqyawf-euq saflar ngaq nae jawr-awr nae, aqgar ir khawf naeq-aer maqguv aernar, awr tov-a laq. Aqjeq janaeq lafsher aernar, haeq khoernar ya janaeq mae. Aqmeq. Teumirnae aqgar jawr aqsur ghaq naeq-aer ja khawf de, nawmaf yawkaq jawr khawf, Yeqsur nawq-anr aqjeq muiqnaeq laf laq? Yeqsur ngaq-anr heulof muiqnaeq laf mae. Yeqsur nawq-anr aqjeq cawba naeq laf? Yeqsur ngaq-anr heulof cawba naeq laf mae laer ngaeqdov le-eu Yeqsur aerkeuv, Yeqsur aer sher. Yeqsur aernar, kakhof-eu ghaq, bibuq-ir ghaq, ghaqler-eu ghaq, jawrshar bidov lar ghaq laer aermawf-a. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr ngaeq ngae ghaqler-a. Nuima maqsar-eu khoer sarlar, nuima maqmuiq-eu khoer muiqlar, jawrshar maqdov-eu khoer jawrshar dovlar. Aqmeq. Ngar mrshawq uqduq nar nya, uqduq nar mirnae, Yeqsur, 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 Yeqsur kuirnar, uqduq nar khoer Yeqsur tsawrmyanr dawqpae maqjawr peuq nya, caevbyov mae. Aqmeq. Teumirnae nawr kur haw de, 10 pov kur ngae maqbyov nar, 100 pov kur haw sher. 100 pov kur ngae maqbyov-ir nar, 1000 pov kur haw sher. Byov-ir mae. Nar, aerma, tiqpov anav maqbyov-ir khawfni-eu, byov-ir mae laer dur nae maqngaeq ni, haer par ghoflar nya, ngaeq nae dov nar ya byov-ir mae. Aqmeq. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15-anr nae 16 lafkhoer aer, khoernar Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Haeq-eu arbar heu bawr tiqdzerdzaq-anr nar guiqlanq saflar paw nar uiyoer lar paq ghae-a de. Haeq nymq-mr-aq sanqpaq Paeqlir Pawrluv-anr yarkhaq dar-eu lof-aer dur nga. Aerkhawf, saflar paw haw nar, ghaqkhaer Pawrluv mae, sanqpaq Paeqlir-anr yarkhaq yadar. Aqmeq. Deuq teumirnae, deuq aqdui Miqyaer-anr jan nar, mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf yarkhaq yadar laer aertaq, arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Aqmeq. Guiqlanq dawq aernar, Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, bibuq-ir-eu tsawrmyanr mae. Ngaq-anr bibuq-ir-eu lof-aer nawq-anr khawf bibuq-ir mae. Jan nar ghaqler mae. Deuq teumirnae, khar irkeuv gar khar mawrle-eu tsawrhaq-anr Yeqsur garkawv janaeq dzawgeuf oe jeq tiqjeq tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Aqgeu gar irkeuv-awr aqsurghaq naeq-aer ja-eu khawf, maqshaf dawr-aer maqguv ni Yeqsur-euq garkawv ja-awq. Hae, Pawrluv sanqpaq Paeqlir-euq maeqshi khawf Yeqsur garkawv ja peuq gar haw ma. Arlawq, ngeur lawnmr-or, Yeqsur garkawv maqngaeq peuq nya laer shafdawr-eu teu-aq, hae teu mae. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-euq mirnae, nawq-eu cawq-anr janaeq peuq ma laq, nawq-eu paeqzaq-anr janaeq peuq ma laq, nawq-eu kur-anr janaeq peuq ma laq, nawq-eu aqyuif aqtsu-anr janaeq peuq ma laq, janaeq peuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, kakhof-eu baoq-anr bibuq-ir-eu baoq-anr-a. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 14 nae gui-aer ma. Aerkhawf, ngar nawq-anr dawrcoeni aerdov ma. Maqtsaq-eu baqmur laer aqyawfmaf kur-eu Yeqsur-euq garma-anr ngar cantae luf-eu ma. Khoermirnae, ngar ngaq-euq aqpoeq deuq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqluf-awr, zanrdawq hawr-eu yaerdan-euq deuq-euq sanqbof-eu lafkhoer khar boftaq-eu dawqtawvluf-anr khawf ngar jan-eu ma. Aqkar tsawrmuiq tsawrdoer dawqtawvluf ghofdaef lar taef-a laer aqyawfmaf noeqtmq-eu lof-aer, ngar khawf Miqyaer-anr ghoeghoe-aer noeqtmq luf-eu ma. Khoermirnae, ngar Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq maeqshi khawf, yawlaeq tiqjeq-iq maqanr-eu zaqsiq nuisiq zani laejae duidui luf-eu ma. Heumyav khof dzeur-ir-euq nar, ngar ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq shaqzaq-anr cawba-eu gharduq, gamnaeq-eu jeq hawr-eu lawrnaeq-eu jeq shar ler-euq ma. Teumirnae, haeq ghaqkhaer Pawrluv sanqpaq Paeqlir-euq maeqshi aer nga de. Ngar jan-eu heu-aq, maqtsaq-eu maeqbanq-eu armur maqngeur-a. Yeqsur-euq garma teu-aq, yawmuiq jeq bidov larni aer ma. Khoerjeq Yurdav tsawrhaq yaerbof teu nyiq jeq taef-aer bi paftaq de. Zanrdawq hawr-eu yaerdan-euq sanqbof aer sher. Nar ghaqkhaer Pawrluv aer-a, ngar heu dawqtawvluf-anr jan ma jeq. Kalizaq tiqghaq navnav jawr-a, tiqpav navnav taef-aer yawqha jan mawf-eu deuq taef-aer jan-eu tser-eu teu maqtsaq. Miqyaer-euq zaq ma laer nar, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf, deuvma yawqdeuv navluf, deuvzaq yawqdeuv navluf, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf, Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bi bofdov taq-euq mirnae, aqmeq. Teumirnae, maeqnaeq tsovnaeq-eu gardanr tsoeq, maeqbawq bif-eu gardanr tsoeq, maeqpar tsovpar-eu gardanr tsoeq, maeqbym naeq-eu gardanr tsoeq, maeqbym naeq-eu gardanr tsoeq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-aq yawqdawq navluf yamaeq naeq-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, ngar zanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu yaerdan deuq nae bof-eu sanqbof dawqtawvluf-anr ngar jan-eu mirnae heu maeqluf-eu ma laer ngar jan-eu baqdanae, haeq aqyawf arlawq aqcawq-eu tsawrhaq-anr nae pyur taf-awr nae Yurdav tsawrhaq-anr khawf cawba le siq laer aer-eu mae. Maeqhu paw par gui ma. Ngar tsawrhaq armaf mafma hawr-eu luiqgha lar-euq deuq naeq-aer jawr-euq maqngeur-aer, ngar uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer mawrdo shawr-eu zanr janrluf-eu gar, aqsir micoer-anr nae oe-euq Yurdav tsawrhaq heumyav ghaq ngaq-anr mawr-euq mae. Aqyawfmaf nawq-euq maeqshi oe-awr, ngaq-euq yawlaeq aerpaq-aer ghae-eu jeq jav nar, daqle-eu tsaq nga. Maqngeur nar, khavma armur-euq maeqshi ngar yawfluf ngae, ngar tiqjeqnav mrlaeq-eu gar mawrtaq-eu jav nar, bi aer dovlef sher. Par jav-eu lawr khawf, ngar aqyawfmaf-euq maeqshi yawf-awr, tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-euq taef ma. Shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar taef-a laer ngar jan-eu mirnae, iqnan ngar nawmaf-euq maeqshi yarkhaq dar-eu gar yadaq luf-eu ma. Teumirnae, aqyawf-anr iqbax taq-eu khoer maqngeur gar taq-a. Ngar aqyawfmaf iqbax taq-eu khoer smr jeq luf maqmr banq-a laer lawr, luiqgha lar paq-aer maqmr-aq, maeqbanq-eu armur laer aer-eu teu khawf maeqbanq-eu jeq maqngeur laer, uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf maq lavjawf-a. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq jeq nga laer, aqgeu gar irkeuv-awr aqsurghaq naeq-aer ja-eu khawf, maqshaf dawr-aer maqguv ni Yeqsur-euq garkawv ja-awq. แม้อยู่ที่ไหนกับใครก็ตาม ไม่ควรอายหรือกลัวที่จะพูดเรื่องพระเยซู Arlawr, aqyawf jamaeq lawr, Yeqsur shir-anr ghofdaef lar-euq garkawv teumaeq-eu gar iqbax bi taq-euq ma laer arlawr. Ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 14 nae 15-anr keuvni, ngar nawq-anr dawrcoeni aerdov ma. Maqtsaq-eu baqmur laer aqyawfmaf kur-eu Yeqsur-euq garma-anr ngar cantae luf-eu ma. Khoermirnae, ngar ngaq-euq aqpoeq deuq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqluf-awr, zanrdawq hawr-eu yaerdan-eu deuq-euq sanqbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf-anr khawf ngar jan-eu ma. Aqkar tsawrmuiq tsawrdoer dawqtawvluf ghofdaef lar taef-a laer aqyawfmaf noeqtmq-eu lof-aer, ngar khawf Miqyaer-anr ghoeghoe-aer noeqtmq luf-eu ma. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15 arlawr khoerjeq aqdui noeqtmq-eu jeq jav-eu, aqdui jan-eu jeq jav-eu khoer, ya laeqhmq-awr nae nuinanq nuiyu taq-awr nae ya ja shaw naeq-a laer aertaq arlawr. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof-aer ma. Aqgeu gar irkeuv-awr aqsurghaq naeq-aer ja-eu khawf, maqshaf dawr-aer maqguv ni Yeqsur-euq garkawv ja-awq. Arlawr, heugar heu hmq-anr zawr bi dzawgeuf mawfnya. Pawrluv arlawr, ghaqkhaer Pawrluv sanqpaq Peqlir, meuqsanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu gar nae, uqsoe khoer-aq ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf ma. Nymr pov-aq, meuqsanr Peqlir heughaq-anr taq dzawgeuf laer dzawgeuf ma. Taq dzawgeuf laer dzawgeuf ma. Aernar aqjeq mawfnya. Aqyawf lof-aer maqya daefcaw nga lawr. Arlawr, aqyawf doer lof-aer maqya doercaw nga lawr. Ardeuq, de teumirnae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer, bur pyur hawr-eu baoq lanrju-anr pafler taq-euq tsawrhaq, guiqlanq dawq siqnya-eu khawf maqjan-a. มีคนไม่เชื่อทั้งที่รู้พระกิตติคุณ เพราะติดกับดักของเพศ เงิน และอำนาจ De, teumirnae bur pyur-eu baoq aer-eu tiqghaq navnav bur nav-euq baoq laer khawf aer nya mae. Arlawr, bur nav nar yapir nav lawr, teu yapir pyur, maqngeur pyur shuir myawqganq-anr de. Teu nga teu smr jeq nga, lanrju pyeuf-awr nae tsawrhaqzaq-anr paftawf luf-eu arlawr. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15-anr nae 16 keuvni aer-eu, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Mirtsaq khoertav jav-eu shiqshaq nuikhanr, myavnuiv nuikhanr hawr-eu nuima huiq-eu-aq, Miqyaer-anr nae maqngeur-eu mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Haeq teumirnae bur pyur hawr-eu baoq teu-aq, aqjeq nga, shiqshaq nuikhanr, aqbur aqli garkawv, pyur teu-aq, myavnuiv-euq nuikhanr, pyur nae khoerjeq zeurgeuf heujeq zeurgeuf kharmawr le jeq geuf zanya ni-euq pyur nae zeurgeuf-eu hawr-eu nuima huiq-eu yawqhar yawqha dawqpae taq-eu teu-aq, yawqha-euq baoq arlawq. Teumirnae haeq heu meuqsanr Peqlir-euq daefzir nae mawrlar de. Aqyawf Yeqsur-euq garkawv siqnya-eu khawf maqjan ni arlawq. Paqladawq nar gold, gold, glory aer nga arlawq. Dzeurlaf ngae-aq, pyur bur baoq laer aer le. Aerkhawf aqyawf-euq garkawv haw ngae irnov gui ngae, bur pyur baoq lanrju-anr pafler taq nga laer mawrlar de. Teumirnae, teu aqli deuq yayanr taef laf laq, aqbur deuq jir yayanr mae laq? Bur aer nga laer-aq li khawf anr-a de. Bur aer nga, aqli deuq aqbur baqdanae coq-ir nga lawq. Nar aqli deuq khawf aqbur pyeuf-eu khoer nae coq-ir nya. Or lar mir-a laq? ใช้ความเป็นผู้หญิง มีจุดอ่อนเรื่องผู้ชาย Teumirnae haeq heu de, aqbur taef-aer maqngeur, aqli taef-aer maqngeur, ทั้งสองเพศเลย arlawq, yayanr jeq pyeuf-a arlawq. Haeq nymq-mr aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq, khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv de, meuqsanr paeqlir-euq maeqshi yarkhaq ja gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq laer, bur pyur hawr-eu baoq lanrju-anr pafler taq-euq tsawrhaq guiqlanq dawq siqnya-eu khawf maqjan-a. Arlawq, aqjox mawrlar nga laer tiqkawv lof geu ngae ma. Ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 22 nae, khoerngae, Yeqsur-euq garma-euq zanr garkawv Peqlir yawmuiq paq-aer siqnya-eu mirnae aer-eu, haeq gar mawrlar nga laq? Sanqpaq Peqlir, Yeqsur-euq garkawv, guiqlanq dawq garkawv yawmuiq paq-aer siqnya-eu. Arlawq, nargeu ngae ma maqheu paw. Tanrdzoeq Lursiv oekeuv ngae, ngar nawmaf-anr, nawmaf-euq garkawv heu hmq dartsaev naeq ma. Khoerjeq teu aqsur-aq nae aer-a laer, Peqlir nae aernaeq nga arlawq, maqdartsaev naeq ni ghaqkhaer Pawrluv khoerlof janaeq ghaq-euq taf nar lawr. De, deuvzaq 23 nae, khoernar, Pawrluv-anr lof-awq laer yardzoeq-anr dawq bif-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-anr yawkhav-aer maqka lanr naeq ni, aqyawf-euq cawqdeuq lavmawr mawf-eu jeq cawba naeq-eu garkhawf taq lavtsoeq laer aernaeq-euq mae. Heumyav nan dzeur-euq nar, Peqlir aqyawf-euq miqzaq Dursirleq naeq-aer lar-euq mae. Dursirleq-aq, Yurdav ma mae. Khoernar, Pawrluv-anr bikur laq-ir-awr, Kali-anr jan-eu garkawv Pawrluv ja-eu gar narhaq-euq mae. Khoerpov ja ghaq-eu taf nar, khoerpov-aq pyaeq-awr nae bi ghof-ir-awr nae, nar nymr pov-aq, meuqsanr Peqlir aqyawf-euq miqzaq aqjeq laer kur nga laer, Dursirleq. Nar aqjox nga aernar, Peqlir-eu ghaq miqzaq maqhuiq maqnyir jawr nae, Dursirleq heughaq maqtiv nga. Maqhuiq maqnyir jawr maqtiv sheuq-a, maqtawv ir-eu jeq mya laq? Nar, aqli ghaqdoer nga aer-aq, Dursirleq heughaq garkawv aqjawq ngae de. Aqyawf 14 khof khawf ngae tiqpov danqdzaq ir-awr, 16 khof khawf ngae tiqpov danqdzaq ir-awr, haeq nymq-mr heugar danqdzaq lar-eu heu khawf ni-euq ใช้ความเป็นผู้หญิง arlawq de. Nar, Yeqsur garkawv-aq siqnya nga. Nar, gar Dursirleq heughaq jir-euq arlawq aqyawf, aqdir aernar, aqyawf aqdir aqmar Yaqkov-euq Yurdav tsawrhaq nga. Aerkhawf Ersawr-euq tsawrjeuq nga. Aerkhawf ni Lormav tsawrhaq-anr nae hawngae-aq, Yurdav tsawrhaq laer taef sawr nga. Aqjox nga laer aernar, Dursirleq-euq aqda mawf mae. Khoer Yeqsur-anr shaef-eu laer tae-euq Heqlor khoerghaq. Nar, aqyawf aqyuif nga. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr saef-euq khoerghaq. Teumirnae aqyawf paeqzaq maqzaq doe-awr nae tiqdzerdzaq-anr nar, Lormav tsawrhaq-anr aernaeq nga, ngaq ha khawf Yurdav ma laer aer mirnae-euq aqyawf-anr Yurdav ma laer kur nga. Aqdir aernar, Eqdoq-eu tsawrhaq nga arlawq. Ersawr-euq zaqdeuq uvdeuq lawr. Daef maeqhu paw par gui ghae ma. Khoernar, Pawrluv tsaq-awr dawr-eu garkawv, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu garkawv hawr-eu, aqkar keuvle-eu garkawv, yarkhaq dar-eu garkawv jamaeq naeq ngae, Peqlir guvlar taq-awr aer-eu, Nymq-mr pov-aq ghaq-ar. Nawr ghof-ir-awr aqkar aryamq tsaq ngae, ngar nawq-anr par kur ma. Pawrluv aqyawf-anr pyur bifnaeq laf nar, Pawrluv-anr pyaeqnaeq taef-a laer Peqlir pyur za-eu gar noeqtmq-eu mirnae, Pawrluv-anr ghawqmya pov kurkur-aer dawqja ja cawq-euq mae. Nyiq khof byanlar ngae, Peqlir-euq jawrzar-anr Bawrgir Beqtur dzoeqdzaq mrlar-euq mae. Peqlir Yurdav tsawrhaq-anr ya yurmawf-eu mirnae, Pawrluv-anr kuv-euq lafkhoer bi ur yaf-euq mae. De, khoerjeq yar, Peqlir heugar nyiq khof dzoeq ngae, Pawrluv smq pov byanni yarkhaq ja ler-aq, arlawq, yawbae khoer ja nar heu pov ja ngae, nar heu pov ja ngae, aqyawf miqzaq jir sheuq-aer miqzaq beu khoer beu bur nga lawr arlawq. Nar teumirnae, sheuq-awr oe-awr nae Pawrluv guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr kawr-eu arnavni kawr nya gar hawsher. Taq-awr dawr-eu garkawv nar beu, dzeurlaf ngae iqbax aqjeq mr yaf-eu aqjeq yawjawf yawdoer yawtsov yaw, Miqyaer siqnya de. Iqbax sharpyaeq-awr, Miqyaer nae iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awq, tsaq-awr dawr-eu jeq hageuf-awq laer aer-eu jeq mae nga. Dzeurlaf-eu garkawv hawr-eu nymq-mr aqjox daef daef-eu saqlaq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler ghaqler-aer, maqmuiq-eu jeq maqmr-aer, maqshawr-eu jeq maqmr-aer, yawmuiq jeq mr-aer aqjox daef nya la. Haeq ghaqkhaer Pawrluv nae mawrkawr kawr-eu nar, maeqhu paw garkawv lawr nae, maeqhu paw le ngae tiqjawr aqjeq yamr yashar lawq khawf, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-a de. Te guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr kawr nya nga arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv dzeurlaf garkawv, nymq-mr garkawv, hawr-eu aqkar garkawv, heu smq kawv aqjeq laer, tsaq-awr dawr-eu garkawv, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu garkawv, hawr-eu aqkar keuvle-eu yarkhaq dar-eu garkawv, ngaq-anr ghaqkhaer Pawrluv lof-aer dawqmaeq maeq nya lar mawf nya, mawrkawr kawr nya lar mawf nya arlawq. Haeqshir guiqlanq dawqmaeq ngae tiq, arlawq aqyawf maeq ngae tiqjawr, sanqpaq Paeqlir aqjeq aqjeq laer guvlar taq-awr, aqyawf nuima-anr nyaefler nga, aqyawf nuima-anr tsawvler nga, Miqyaer-euq dawq aqyawf nuima-anr nyaefler mirnae, tsawrguv-ir nae, nar aqjeq laer aer nga, jan ma, noeqpov noeqpar ma laer aer maeq arlawq. Maqngeur-a, aqjeq laer aer nga aernar, nymr pov-aq ghaq, nymr pov-aq ghof-ir tawq, aqkar tiqpov par kur ma laer aer nga. Ngeur mir-a nawq laer noeq khawf, siqnya gar nae, tsaq mir-a nawq laer siqnya gar nae maqjan-aer maqhageuf-eu mirnae, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, aqjeq mirnae, aqyawf lanrjmq-anr pafler taq nga. Aqjeq-euq lanrjmq-anr, aqbur-euq lanrjmq-anr pafler taq nga. Aqbur-euq lanrjmq taef-aer maqngeur, aqjeq lanrjmq-anr pafler taq nga. Pyur-euq lanrjmq-anr, pyur-anr noeqtmq-awr nae, Miqyaer dawq narhaq-eu law hawr ngaq teu. Tiqpov sar tiqpov kurlaf kurlaf-aer narhaq mae jeq lawq. Ngaeq sher, Yeqsur garkawv ngaeq sher, guiqlanq dawqmaeq sher. Aqjeq mirnae bingaeq nga. Aqjeq mirnae kurlaf jeq laer, pyur za mawf-eu mirnae, pyur-euq lanrjmq pafler taq-awr nae, nar smr jeq tiqjeq baoq lanrjmq aqjox nga laer aernar hae, Yurdav tsawrhaq-anr ya yur mawf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr bi noeqpoeq bi noeqmuiq, aqyawf-anr bi jaceuq mawf-eu mirnae, or, nawr yawnya mae, nawq-eu baqdanae muiqlar jaqlar mae laer daefleq durluv khoerghaq aer-eu lof-aer aqyawf-anr aqyawf khanqsaer jaev mawf-eu mirnae, yawqhar yawqha noeqpoeq mawf-eu mirnae, haeq gar nae mawrlar mae. Ghaqkhaer Pawrluv meuqsanr Paeqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer, bur pyur hawr-eu baoq-euq lanrjmq-anr pafler taq-euq tsawrhaq guiqlanq dawq siqnya-eu khawf maqjan-a. มีคนไม่เชื่อทั้งที่รู้พระกิตติคุณ เพราะติดกับดักของเพศ เงิน และอำนาจ Hae, meuqsanr Paeqlir heughaq maqsiq nawr aqjeq-euq lanrjmq-anr pafler taq-euq mirnae maqjan-eu le. De, yawqha khar noeq khar lov lof-aer geu, yawqha khar mr mawf-eu jeq mr ngaq nav jav ma, ngar dzaq mawf-awr dzaq, ngar dawr mawf-awr dawr aer-eu hae teu mae. Yawqha-eu baoq lanrjmq-anr pafler-eu ghaqkhaer deuvma 24 deuvzaq 22 hawr 26 tiqpov par gui ma. Khoerngae, Yeqsur garma-euq zanr garkawv Paeqlir yawmuiq paq-aer siqnya-eu mirnae aer-eu, Tanrjoeq lursiv oekeuv ngae, ngar nawmaf-euq garkawv heudmq dartsaev naeq ma. Pawrluv aqyawf-anr pyur bifnaeq laf nar, Pawrluv-anr pyaeqnaeq taef-a laer Paeqlir pyur za gar noeqtmq-awr, Pawrluv-anr ghawqmya pov kurkur-aer dawqja ja cawq-eu mae. Pyur za mawf-eu mirnae, pyur-anr gaq-eu mirnae, pyur lanrjmq-anr pafler taq-euq mirnae, 1 Tivmorseq deuvma 6 deuvzaq 11 kawv lof-aer tiq nyiq smr, pyur-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawdoer dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq pyur-anr maerjuir juir-eu mirnae, Kali-anr jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq nuima-anr micaer nae tsawv-eu lof-aer noeqshaq noeqzanq-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. De arsaq saqlar ngae-aq, haeq teugar lanrjmq-anr pafler taq-euq teu-aq, arlawq ghawqshar shaq-aer yasaq ler-a arlawq. Haeq gar meuqsanr Paeqlir arlawq bur-euq lanrjmq aqjox pafler-aq, aqyawf miqzaq dursir le arlawq. Khoerjeq shiqshaq teu-aq, ไม่เข้าใครออกใคร maqyanr nar arlawq. Nar pyur zagar noeqtmq-awr nae tiqpov sair tiqpov kurlaf kurlaf-aer ngaeqcawq mae laer aer mae lawr. Nar Yurdav tsawrhaq-anr ya yur khoer-aq, yawqha-anr bi noeqpoeq bi noeqmuiq mawf-eu mirnae, teumirnae Pawrluv meuqsanr Paeqlir-euq maeqshi yarkhaq ja gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, bur pyur hawr-eu baoq-euq lanrjmq-anr pafler taq-euq tsawrhaq guiqlanq dawq siqnya-eu khawf maqjan-a arlawq. Mirnae haeq heu de, baoq aryaq dawqpaeq taq-eu jav, haeq pirma deuq aqyawfmaf puq haw mawr haw-eu khoerjeq deuq nae guiqlanq dawq-anr muir-awr, haeq durluv khoerghaq aqyawf nae dzawr sawr-eu ทนายความ ngaeqnya-eu pawnae guirdeuv deuv-awr, nar sanqpaq Peqlir-aq, aqyawf-euq baoq aryaq nae guirdeuv deuv-eu mae. Guiqlanq dawq maeqlar gar arlawq. Teumirnae aqdui de, aqdui yawdaef daef-eu aqgeu gar nae oe le, aqjeq ghae-eu daef-eu la, shaqzanq ardov daq nmr arsaq geu gar saq-ir le laer-a, Miqyaer-euq dawq aqjox maeqlar laer ghovshaw-awr nae yajan-a arlawq. Teumirnae Pawrluv meuqsanr Peqlir-euq maeqshi yarkhaq ja-eu gar nae dzawgeuf nga jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, guiqlanq dawq-anr lavtsoeq-eu laer yawbymr yawnya hawr-eu yawhuiq yawmanr deuq gmler-awr muirlar nya-eu mae. ศัตรูที่มีความรู้และมีตำแหน่งสูงอาจรวมตัวกันเพื่อต่อต้านพระกิตติคุณ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, muir-eu deuq jaqmyawf myawf-awr iqbax taq gar yadaq khawf, Kalizaq nuima zifdan ni yaghae nya-eu mae. คริสเตียนต้องอดทนหนักแน่นเมื่อศัตรูกล่าวหาด้วยการพูดโกหก Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yarkhaq ja ngae maqguv-aer zifdan ni ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeqdov lef-eu tsaq mae. เมื่อมีข้อผิดพลาดไม่ต้องกลัว พูดแต่ความจริงด้วยความหนักแน่น Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqgeu gar irkeuv-awr aqsurghaq naeq-aer ja-eu khawf, maqshaf dawr-aer maqguv ni Yeqsur-euq garkawv ja-awq. แม้อยู่ที่ไหนกับใครก็ตาม ไม่ควรอายหรือกลัวที่จะพูดเรื่องพระเยซู Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, bur pyur hawr-eu baoq lanrju-anr pafler-awr, guiqlanq dawq siqnya-eu khawf maqjan-eu tsawrhaq jawr-eu mae. มีคนที่ไม่เชื่อทั้งที่รู้พระกิตติคุณ เพราะติดกับดักของเพศ เงิน และอำนาจ Guiqlanq shar ma. Yawqghaq navluf tur naeqlaf siq. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-eu, iqnan ngaq ha Pawrluv meuqsanr Peqlir maeqshi yarkhaq ja-eu garkawv tiqkawv lof-aer ya ja sawr-euq ma. Or, Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma de. Ngaq ha maqawq-eu aqcawq ja bur ja doer-eu ngaeq doer-eu aer doer lar-eu gar ya puq yamawr ngae nuima zifdan ni ghaenya ni, nar tiqpov navnav tiq ghaq paq naeq-aer ya ja cawq-awr nae ja tsaq-eu laer ja cawq-awr nae ja tsaq-eu laejae ngae tiqjawr, jaqmyawf maqbi anrlar ni dawrcoeni ngeur-eu jeq taef-aer yawtsaq yawdawr taef-aer ngaeq-awr nae ja tsaq nya ni, nar Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma. Ngaq ha nawq-eu dawq yagaq-eu iqnan nawq-eu dawq ngaq ha-anr keuvle-euq gar yagaq-eu yawqghaq navluf, aqbur aqli-euq garkawv-anr nae lanrjmq maqya pafle ni, pyurshuir garkawv-anr nae lanrjmq maqya pafle ni, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nae, yawqha navni jav ma, ngaq navni jav ma, ngar khar noeq lof mr ma, khar noeq lof geuf ma laer, yawqha-anr yawqha paftawf taq-eu baoq lanrjmq-anr maqya pafle ni-euq nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf aqgar irkeuv, aqgar aqjeq mr aqsurghaq naeq-aer jawrlaw hawrkhawf, Yeqsur-euq garkawv ja-awr nae, nawq-euq yawmuiq nawq nae cawba naeqlaf-eu, nawq-euq lafkhoer noeqtmq-eu jeq jav-eu garkawv, Kalizaq nga, Miqyaer-euq zaq nga yawmuiq laer aqcawq hawmawr hawdov-awr nae, nawq-anr janlar mawf-eu, nawq-anr ghoelar mawf-eu nuima anrlar ni-a, saqtsaq taq-eu saqdeuq, saqtsaq taq-eu saqdeuq lof-aer, yawshaef bya-eu tsirkhmq lof-aer ngaq ha daefnya ni nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf dzeurlaf ngae navmaqtser da-anr nawq-eu guiqlanq bikeuv lawq. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqbyan ni shaevdav le-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni shaevdav le-awr, yawshawr saflar nae-aer dawqpae taeq ni coer-ov ni cawqcawq-eu jeq jav-eu mirnae, nawq-euq baoq za-awr, yawshawr saflar arsiq, yawshawr saflar-euq lafsawq deuq za-awr nae gar mrnya, yawshawr saflar-euq arsiq deuq siqle-awr nae yawshaef byanya ni nawr sheuqghae cawba guiqlanq bikeuv naeqlaf laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.